Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagayam akayat na ti paawagan iti Jan. Manipod Bambang, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak nga ordinaryo nga empleyado dito'y lugar mi. At daan dua nga anak, ken Mrs. Akanayon a nakababad iti cellphone. Isu aday ta ita tidakkel aparikot ko. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Jan. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Oh, bakit? Nabambanog kan sa manan? Kat, anyangay, nagadoti inaramid ko dito'y balay. Inayon mo pa'y dagiti dua nga ubing a perme a nagbabangad. Adda ka laang mat ngamin dito'y balay. Man ano ko ma, nuing kamat makikaaruba. Tapnoan niya, tapno mapanak makichismis. Inton kwan, adonton ti gumura kanyak. Ay saanan dyan. Jak kayat nga aramidan day ta. Masyanak mat ngamin kan ka. Tadda ka laang dito'y unag ti balay. Ay na, naragsakak akastoy ti biyag ko. Sa anak ama nakikaaruba. Ay, gayam. Dandanin ti birthday mo. Itid mo laangan a kwarta. No adaman regalom kanyak. Ta isupay nga allowance dagiti ubing. Anya ngay matiparakan ka. Makitak lang ang naragsak dagiti anak ta. Umdasan day ta para kanya. Oh, pare, nagsapa ka man ita. Wen pare, tani. Adumanan ti aramidan dito opisina. Kahit in-check mo ka din, ta ATM mo. Ha? Apay pare? At danjay bonus tayo. Ha? Agpaiso? Nagsapa man ita. Asino ti akin igam iti ATM mo aya. Ket ni bakit ko pare? Ibagam nga road, tamapan a grocery. Wen man, into nagawi dak. Jak ma-text, tawan cellphone ni Mrs. Anya? Oh, di ka man. Ay na, di na kaya tag cellphone. Awan ti hilig na kadagiti gadgets. Ha? Ay kat nagswerte ka no kasta. Saan akas kadagiti daduma a misis dita. At ikayat da, kat kanayon abaro ti gadget da. Happy birthday, bakit? Anya day tayaw awat mo kanya ka, nakakarton. Regalo kan ka. Anya aya day ta. Lukatam ngamin Tila pagkaskastusam. Kasapulam day ta. Iso aginatang ko. Cellphone? Saan a new model? Ngem napintas ti kalidad na day ta. Kat manungay day toy. Saan mo na damagan ti presyo na? Padasam kid di nga usarin. Kunakmat kan ka, nga awan usam ko iti kakastoy. Alan, padasam nga usarin. Kaya't ko maawagan ka, no adak ijay trabaho. Ay, gastos lang day toy. Kano agpalud ka pa'y ngay? Katpasot namin day ta Ay, Tapno adamat liw-liwam nga agbatbati dito'y balay. Kan tapno saan ka maboring. Hello? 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 Oh, bakit? Si ka day toy? Ay, hello? Won, lakay. Siyak daytoy. Pinanas ko lang dayto inted mo a cellphone. Mangmangag na ka de. Katun mangmangag ka. Padpadasat ti umawag. Nasayat mat, nusursurwam nga usaran day in regalo kan ka. Nagmayat mat gayam. O sige, tado pa'y ti aramidek. Won, lakay. Tasurwak man, no kasano ti agtext. O sige, bye, lakay. Bye, bakit? anya ti makunam di ta inluto kasi daan lakay. Kas iti sigod Talaga mat anaimas ti panaglutlutom. Oray dagiti ubing. Kat kayat damat day ta nga inluto. Ket, kumusta ti aldaw mo? Ay na lakay. Pinadas ko nga inawagan dagiti kakabsat ko. Ket nakontak mo ida? Wen Kat kastalaw na iti ragsak da nakisarsarita. Nagmayat gayam ti adda cellphone na. Taoray adayo dagiti kakabagyam. Maawagam lat ta ida. Kunak tumat kan ka. Sumaruno nga awagak man dagiti gagayem ko.
dagiti nabayagan adyak nakitkita agagayem ko. Maragsak anak, anaragsak kaitan, bakit? Sana kas idi, maburburing kalaang dito'y balay. Hello, Manang. Jan, ayan mo aya. Adak dito'y trabaho, apay aya. Nalabsak nga mintiburidek mo nga agay ay ayam. Ay na, unay kat angir-ngirnan iti kasjay alangana. Kaslasan na nagsuksukat. Apay, anya lang ang tiar aramidan ni bakit mo? Adamat ijay balay. Apay nga rod asaan na maasikaso to'y ubeng. Kaslasan pa'y anangan. Ayan na aya. Insurot ko dito'y balay tapinakan ko. No agawid ka, umay mo dagasan dito'y balay. Uwan, Manang. Nakaturog ti anak mo. Nabannog siguro ang nagayayam. Nakakitamkin ko ana aya, Manang. Ijay plaza. Kasla pimpiman nga gayayayam ijay. Sigud mat asuksukunan ni bakat ijay eskulaan. Nalipatan na nga taa. Agyaman ak Manang, tain surot mo dito'y balayo. Ibagamot ka ni bakit mo, ta saan na abaybay ang dagiti ubeng. Kaasi daman. Oh, adda ka maggaya man, lakay. Napnapa na maya. Awan ka mat anasang patak dito'y balay. Ay na, napanak laang nagload. Di talang mat ti pagpaludan Naibos ti load dito, iso napanak pa ije sentro. Saan pa inawan dagiti nanganan itay bigat? Awan, inawak. Saan ka pa nakaluto? Ay, si kakit dimot. Intun madamdama Mapaggigiddan ko nga ron nga aramidan amin dagita. Ni Matet, apay abinaybay anapan nagayayam ije plaza. Jak binaybayan. Nagkunakan ka, binaybayak. Ni Manang ko, nakita na ti anak ta ije plaza. Day tama-tamanang mo. Awan lakot agipulong kan ka. Mabisbisin, kan nakangir-ngir-ngir ka no ti ubing nakita na. Kat, namati ka mat. Amin lang nga ibaga na day taamanang mo, mamati ka. Ammo mo ti ugali na day akabsat mo. Pare, disturbon ka man pa iti trabaho? Oh, apay pare. Friend ko ngamin ni Mrs. mo iti Facebook. Kasta ka di. Jak amo nga dagaman Facebook na. Kat no nagdrama ti ipopos na. Anya ti kahit mo asawan. Kastoy ti ipopos na. Kunana, biyag tinaasawaan, stressful. Ay, unay matan ni bakit. At idog pa dagiti ipopos na. Mabitlang ta ipabasak kan ka. Wan man pare. Jak amo dagita nga ipopost na. Bakit? Adda ka di sakit tinaka mo kanyak? Awan mo. Ngamin, adda ka trabaho ak nakabasa iti impost mo iti Facebook. Day jay. Saan ko mga iti Facebook ti pangipusam, no addaman sakit tinaka mo kanyak. Taado ti makabasa. Taapay, mabain ka ang maamuanda akasta tiar aramidem kanya? Tanya ko mater aramidakan ka. Saan ka matasaksaktan na? Saan ka di apanang pasakit itirik na tiar aramidem apanangung unget kanya? No awan naluto amakan? Wen ngem ibagam kanyak. Saan mo nga i-post adagos? Adda karbengak amang i-post iti kayat ko nga i-post. Taasino ka kumaamang lapad kanyak? O sige, maangkan. Dahito lang ti kanin? Naksat matiin na po'y. Ano sam ti adda? Kan, dahito'y sidaan. Impapudot mo lang, mat. Manon nga aldaw na iti ref dahito'y. Ay, dahita ti jak kayat nga ugalim dyan. Nakarikreklamo ka. Taasino kumatisaan nga agreklamo? Maganas mo nga rutimangan, no kasto'y matimakan? Ano sam daytan? Oy, di nakpanawan! Mangan ka, siksika. No. Nay, dyan ba raw? Hagtugtugaw ka mat dito'y paraangan yaw. Lumabas ako
Ngam nakita ka ditoy. Tata, Apay, nagapa kayo manan kin ni Mrs. Mau? awin nga rod, tata. Kakaruba tayaw. Isuasan alimad na ita. Hangam gagangay na ita iti agasawa. Tata, Hangam magsarita kayo ana imbag Tamaday, no adda diyo pagkinkinawatan. Takas kada kamay iti day di asawak. Naragsak kamay. Tanwa da di mi pagkinawatan. Urnosen mi adagaws. mababainak nga rod, tata. Mas naragragsak ti pamilya. No agkinkinawatan ti agasawa. Tata, Ala. Urnosem dayta, baraw. Asino kayo? Kan anya ti aramiden nyo dito'y balay? Kuha, sir. Saan kayo kadian nagsarita ka ni Mrs. Mau? Awan mo timbagbaga na kanyak. Tangdanan na nga umay aglabakan aglinis dito'y balayaw. Umayak pa'y aglutaw. Kastaya. Wan, sir. Agawid numalpas kung dagiti trabaho. Stay out, sir. Jack, amo nga da kasta nagsaritaan nyo, mabit lang, Tay nakasarita ni misis ko. Ay, wan. Ada itay di tasalas nga agsilsil paon. Diyak amaw no sa dino tinapanan na. Ay, wan gayam, sir. Anya ti kayat yu alot to ang kapangrabian yaw. Nanda ka matgayam dito'y likod ti balay. Adda ti bakit akinasarita nga may agdalos dito'y balay. Kan agluto iti makan. Tapno saan kan nga agreklamo. Mainayon manin da ita paggastusan tayo. Kasanon ti panag-eskwela dagiti anak ta. Dagiti inal daw apagkasapulan dito'y balay. Saan ka talaga ang maawatan dyan? Jack amon anya talaga ti kayat mo. Tulungan nak kumamet. Tasyaklaang matimang mangged. Sika kumalatan timang trabaho ka dagita abanag dito'y balay. Apay amasapol ang mga alaka pa iti katulong. Gaputa unget ka nga unget. Pati makan agreklamo ka. Santa ko man apagapaan pa'y daytoy. Mabambandog mo dyan. Jack ka ba ulan nga aramiden amin dagiti a responsibilidad dito'y balay. Nungay kasayam nga minti oras mo iti panag-cellphone mo. Isulaang dayto'y tiliwliwak iti biyag ko. Apay kidin alapdan nak. No kastamot lang. Di na kuman inggatangan iti cellphone. Kaya't kung agulimag iti da ito kinahilig nga agpost ni bakit mo iti Facebook. Ngam saan itan dyan? Agsao akon. Bayan nyo lang kuman manang. No anya dagiti ipopost na. Anya baybayan. Sana mabalin nga agulimag hak. Tanakababain no maamuan dagiti kaaduan asaan anaragsak ti relasyon yung agasawa. Impost na data? Nagsinong bat kami iti Facebook itay. Ay na. Diyak kayat akas jet ipopost na. Saan na nasayat dito ang mapaspasamak manang? Talaga saanan. Kat di mo urayan nga aga pa kami iti dayjay a babae. Talaga atutupak no kastalaang. Saan nyo kuman atutupan dagiti ipopost na, manang? Ay saan ang mabalin asaan? Mabasbasak ngamin. Kat jakmat kayat a may babain ka. Kastoy ti kasasad mi ita kini misis ko, Mr. Lonely. Sapay ko tamatulungan dak. Tuy pagayam mo, Jan. Jan pagayam ko, laglagi pam a komunikasyon ti tulbek. Itinasaya at apanagkinaawatan. No imbes a pagsaritaan nyo kat ipost nan adagos iti social media, narigat at talaga dayta. Ala, padasam a kasarita itinasaya at awagas ti asawam. Ipalawag mo no kasano ka a masaksaktan iti aramiden na. Nasken a maamuan na ti kinapudno, asaan a nasaya at a maipablak iti social media, dagiti pagdaldalanan ti pamilyayo, gaputad at dalaeng a makaperdi daytoy iti relasyon nyo. Pagsaritaan nyo no kasano a mabaliwan ti sitwasyon, ken pagtinulungan nyo dagiti trabaho iti uneg ti balay, tapno saan unay a madagsenan ni bakit mo. Kamaudyanan na, laglagi pam, at respeto ken naan anay apan nakaawat, ti pundasyon itinatakneng
a relasyon. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan adyan. Manipod Bambang, Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingke panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.